Ауаҩытәыҩса еиуеиԥшым иҟазшьақәа зныԥшуа, зхала ицәажәо афотосахьақәа роуп араҟа еидкылоу. Ахҭысқәа аазырԥшуа афотоқәа ирылдыршоит ашықәсқәа иргәылганы агәалашәарақәа реиқәырхара. «Абхазиа в фокусе» аҩбатәи афотоеицлабраҿы «Ҳаамҭазтәи ауаҩы ипатреҭ» аноминациа аҟны Елиа Ҵышәба далкаан. Лара лусумҭақәа рахьтә иҟоуп иаалырҟьан иҭыхыз, иҟоуп заа зыҽзыҟаҵаз. Афотоқәа рҭыхра бзиа ижәбома, афотоаппарат лассы-ласс иныҟәыжәгома ҳәа сызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, Елиа, афотоаппарат сахьцалак исыцуп ҳәа азгәалҭоит дыччо. Абри аусумҭа ҳалацәажәозар, ари сқыҭа Уҭҳара иҭыхуп, санду лҿы. Сыԥҳа хәыҷ лоуп иҭыху, лыцгәы лыдыртәаланы ишеидтәалаз фотосахьа ҟасҵеит. Нас афотоконкурс ашҟа инасышьҭын, иргәаԥхан, аиааира ргеит. Ус шәакәшан иҭышәхуама, мамзаргьы нас шәҽазыҟаҵан иҭышәхуама? Хаҭала абри афотосахьа ус сакәшан иҭысхит. Убра ишықәтәаз анызба, нас сфотоаппарат сыманы сыҩны снеин иҭысхит. Егьыс иаҳҳәап, абри аусумҭа уи сара иртәаны, амца еиқәҵаны, Гиннес соуп иҭысхыз. Еиҳарак бзиа избо ауаа рхаҿсахьақәа, раҳ иҭкәит, ианыччо, ианыхәмаруа, ираҳәан акәымкәа, дара убыржәтәи аамҭа рхаҿсахьа бзиа избо даара аҭыхра. Ус афотоаппарат лассы-ласс ишәыцума шәара? Сахьцалак исыцуп. Ақыҭарахь санцо аиҳарак есымша исыцуп. Жәларбжьаратәи афотоеицлабрахь 1000 рҟынӡа афотоқәа нашьҭын, урҭ рахьтә 70 иреиӷьу аусумҭақәа ацәыргақәҵахь инаган. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз ари аҩыза афотоцәыргақәҵа. Иахьатәи ацәыргақәҵа алахәылацәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иҵегьы апроектқәа, хымԥада, имҩаԥысыр иҟоуп. Ҳара акультура министрра ҳганахьала ацхыраара аҳҭалоит арҭ апроектқәа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара. «Абхазиа в фокусе» аҩбатәи афотоеицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны аноминациақәа хәба рыла аиааира згаз авторцәа рыхьӡқәа ҳәан, аҳамҭақәагьы ранашьан. Убас ажәабжьқәа рноминациаҿы Ельза Ҷанба аиааира лгеит. Абжьааԥнытәи аԥсҭазаара аарԥшраҿы далкаан Давид Чакабериа. «Ҳаамҭазтәи ауаҩы ипатреҭ» аноминациаҿы, ишаҳҳәахьоу еиԥш, аиааира лгеит Елиа Ҵышәба. Амобилтә фотографиа аноминациаҿы Анатоли Качалов ифото алкаан. Иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара аноминациаҿы Едуард Ежов, иара иоуп агран-при иаԥсахазгьы. Аиаша уҳәозар, раԥхьа аконкурс иҟаз аҩбатәи еиҿарԥшны есааира еиӷьхо иааиуа. Ари иаҳәо убри иоуп, ирацәаны бзиа еибацәа цәырҵит. Ари иаҵанакуа иахьа ҳара ҳаԥсабара аума, егьырахь, абри зегьы иаҵанакуа, ацәыргара, абарҭ зегьы иаӡбо рацәоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан, иаҳҳәап, асасцәа иаҳзаауа, Урыстәыла утәоума, ирымбац, ирбо, иднарбо, иранаҳәо рацәоуп. Афотоеицлабра «Абхазиа в фокусе» ҩынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Апроект авторс дамоуп Фаина Кондратиева. Афотоеицлабра зхалазырхәуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ҳара ҳалаԥш ашьцылеит ари азал аҿы аҿыханҵа аскульптура, ма аграфика ӡырызго ацәыргақәҵақәа анеиҿаҳкаауа. Аха иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы даара аинтерес азҳауа иалагеит афотосахьа, афотоцәыргақәҵақәа ржанр даара аинтерес рызцәырнаго иалагеит ҳара ҳахәаԥшцәа. Ажәакала, иахьа араҟа иаатәоит даара аинтерес зҵоу афотоцәыргақәҵа «Абхазиа в фокусе» ҳәа хьӡыс измоу. Афотоеицлабраҿы аусумҭақәа алызкаауаз ажиури алахәылацәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Ари ацәыргақәҵа лаҵара аабанӡа иаартызаауеит, анаҩс афотосахьақәа Очамчыраҟа иргоит, уаҟа аҭыԥ рзырыԥшаахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.